Ani bumung khe Rabi Debbarma. Ang jokhon tei retirement no phaikhe na ang musuk ma nai tongo. Musuk komono khirijak. Hasteo belai kheno musuk sikok akarma bangrwk bangrwk phaikha. Nukhungni bubagra rok mal mata riwi phano kisa swk de nukhungno naithok riwi mano, chwngsa riwi mano hwnwi mal mata rilaijakmani. Phiyaba samung sitra tangnairokni sikok rokni belai hasteo bangma bai tong kosong tongnai lukurok belai kheno jwngjalo kwlaijak. Abo haino patimung patikha Jirania block bai khopjak Bortola Arjun Sudu kamini takhuk Bibas Debbarma bai bukhuk Sandhya Debbarmani musuk hor kuthugo achomsa khe khokjakha 3ta tamoni jorao. Musuk khokjakha belai kheno kwbang atta musuk. Naitongdi paithak jora choya kwrwi jorani koktwmao. Kaham no para mung tamo? Arjun Sadhu para. Ponchayat, ponchayat, ponchayat. Ponchayat khe wngkha Poschim Bortola ponchayat. Oh. Hingkhe nwng nokni je musuk khokjak tini horni kaisa somoi rok khokjak? Prai 2:30, 3ta, 2:30 rogono khokjak hinwi ang sondeho khaikha. Amtwi a somoi rogo. Ako jana, norok jana rok maya da jana? Kisa phano jana maya chwng jana. Maya na? Jana mara biliya. Rong rok bahai colour tong musuk? Rong khe kosom, gai, gabi mamang kosom. Tei khunju wakhung kanjak. Gota adar. Musukni adar. Hingke te damir kaisa kotor, abo bo kosom no. Hingke dress masa damri mangnwi. Hingke soita musuk ani. Tini horo komai thangkha ani. Gai, gai mangnwi khe. Gabi mama. Gabi mama. Norok je o musuk no, mani nok kosto khoma aji khana pai. Omo tini tom sana musuk khe sa. O, ma, ani dukhu khai ang onek musuk kosto ada kwrwi somoi ang onek kosto khai daily mai chaya. Phungni mai chaya gari se ang ada raina hado. Saro kharo ai khe tongmani ani dukhu ni kosto nuksuka. Obo ang ma khana ani bwkha khamwi tini thokung thokung ang tong se maliya. Omo hai ani musuk jehini hini thangbo borokni bising tei khe satung, borokni bising tei khe khop ringthung hinwi ang asa khaio. Ang ma khana dukhu nangkha ani bagwi, o musukni bagwi. Ang jan se ri thani jan. Kosto duha sawi, aswk ada rawi, aswk de ang palibani. Ani bwkha dukhu nangwi tong ta, ang mukti kwlai. Abono borokni bising tei khe abo hai khe rom rwthung hinwi ang asa khaio, Probhu ni borok ni ang abo naio, asa khaio. Probhu, borokni bising tei kheno abo rom rwdi hinwi ani bwkhao ang amtwi ang asa khai ma tong sio, tei tang haino mokol bai nukya. Abo ang ani jan thangwi se ruwa bwswk chajakha, bwswk sara din phungni kheno ogo gana ang ada rai, poja poja ada rai naharwi satung watwi wngwi bo ang thang naharwi hai khe dol dol pal pal bebakno elkani borok nugwi tongwi ani musuk dol sa ang naharwi sarwo kharo hai khe. Tini o orni bising komai thangmani ani bwkha ekdom thangmani ya. Nini mung khe sala kaka? Ani mung khe Rabi Debbarma. Ang jokhon tei retirement no phaikhe na ang musuk ma nai tongo. Musuk komono khirijak. Ani musuk colour hwnkhe buma hwnkhe kwchak, bwsa hwnkhe kosom, dud sebwi tongo ta. Gai. Gai. No tamo tong tamo sana mung rong je no. Ang lukurokno khe je nuknai rokno sahornang thung hwnwi ang sao ta. Nini borok kwma? Tini horo no kwmao, ek loge no kwmao. Ek loge soita kwmao. Bongni khe soita, ani khe mangnwi ta. Ek loge sa, ek loge atta tlang hata. Atta tlang hata. Chwngno kaisa no, obo khe ani buai songni khe soita kwma ta. Nokni sondeho khe no tong? Sondeho to ang samno romnai, jotono phaio thango. Sondeho khainai khe to ang samno romnai. Jotono phaio thango. Mung khe sala mani? Sandhya Debbarma. Mung je musuk tong taha kwma kha. Mo to horono kwma kha. Kwma mani ba thik 3ta dokhologo no kwma o hwnwi chwng bwkhao wngkha khaita. Hwnkha khe soita, soita kwma, kwma khaito. Ayang o, norok tini phungo kung jang tamai khe, ang musuk tongmani. Chwng kwma mani khaito thana o janokha. Thana o janogwi police rok phaiwi naiphaikha, todonto khaiwi. Ahai khe thana rok police sao, chwng nainai no abo borok bo sai thangkha. Tamno lukurokno, Tamo sana muchung, tamo. Tabuk lukurokno khai to chwng jotono no sana muchungo takhuk chwng tai dada ama babuni soman rok jara sai manwi tongnai rok borok kisa khoj khaiwi chwngno sana wngthwng. Chini mobile number o kisa call khai phano sajak thwng hinwi nai sana muchungma ta. Mobile number hwnkha khe 8794668092. O number o phano call khainai chwngno sai rwthwng. Kisa saha bai khe rwthwng. Ahai khe soita musuk kwmamani babu chaya nwngya khainai. Adara o satung satung somprawi kosto khainai. Nwng bo musuk rimani abono bini dukhuni no kisa saja baithwng. Nono para mung tamo? Chini para ni bumung khe Arjun Sadhu Para, Pochim Borjala, NIT gana. Nini mung? PS hwnkhe Jirania. Ani bumung khe Bibas Debbarma. Ang bini bwsla no, bwsla okra.